Aleluya. Je ndashimira Imana yangiriye neza. Je nari naragiye ku baganga, baguma bambarira yuko atangwara babona yiwanje. Hama nca ndagenda ahantu kwa muganga ku wa mbere, dogiteri aca ambwira ngo afise igihute mu muhogo, aca ambarira ati: "Wewe nzogukora ku munsi wa gatanu." Nca ndavuga ati: "Je ndagiye gusenga Imana," kuko ico gihute inyuma nticaboneka, cari imbere. Yesu nahabwe icubahiro, kugira neza kwiwe kwarankozeko kandi ugutabara kwiwe kwarangiriye neza. Jewe nca ndaza ngaha, haraba umugenzi aca ambara: "Turaza ndakujana ahantu bazogusengera, nze kukwereka ahantu ku rusengero rwa Epandasi bazogusengera bigenda neza." Je rero nca ndaza nje, hanyuma baransengera, ndabiganira ingorane mfise, baca baransengera. Basengeye, jewe navuye ngaha maze kumva ugutabarwa kw'Imana. Imana yarangiriye neza, jewe narakize ico gihute. Narasubiye kwa muganga, barakiraba barakibura, baravuga ati caragiye. Jewe nari nje gushimira Imana ibikorwa vyiza yankoreye. Yesu nahabwe icubahiro. Cari mu muhogo indani, je sinamira amate, kandi sinarya indya, kandi sinavuga, sinatwenga, sinakorora. Je ingorane nari mfise zari zihambaye cyane. Yesu nahabwe icubahiro. Jewe haragera umunsi numva nkanywa ubuyi, n'igihe nakubita nk'imirango 3 ata kintu na kimwe nshira ku munwa, mu muhogo vyarugaye. Mugabo mpaye ngo ndabira, bakambara ati: "Wowe intoboro yo mu muhogo ntikiboneka." Kenshi ndavuga ati: "Aho naho Imana cyaraheze cyose, ninjya ndarya." Ego, bumvishije gushima kwanje, Imana ibahezanye.